kada kayo amin. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Sapay kumata nakaradkad ka na salon at tayo akanayon. Manipod kanikab sat Vina saan napud no nagantin tay idrama ita. Ngam sakbay na, hello man pa kinilari Pulido kandagiti anak na. Wano anak da, the King kan Kyle from Rizali Pulido, Ijay, Hong Kong. Ni Donifer Salvador, kani Joan Rovillos dita Singapore, from San Manuel, Pangasinan. Kastimantik ko na ni Kapsat Vina. Dear Manang Bianang, jak kursunada tinaasawa ti Kapsat ko, iswa kay kayat ko nga asaren kan pababainan. Napimpintas ngamin ngam siyak, iswa main insecure kan kuana. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay ayan ni Manong Ligi? Adda iti trabaho na ita, Vina, ading ko. Ay, kastaya. Umay ko kumaibaga nga nakitak ni Manang Margie J. Sentro, edi kalman. Ha? Sino, Amarji? Tingay napintas nga ex ni Manong ko. Ha? Anya ko maita no nakita, mading ko. Kaya't ko lang mat nga istoryaan kanya na. Apay dakas. Saan mo't kit di, ha? Kunak ano adda na patag nga ibagam may papan iti dayta? Awan, kaya't ko lang nga istoryaan ka ni Manong ti may papan iti ex na. Kunak man busy ka, Giselle, nga minawis nak matarimuar. Kuma, ngamjak makafocus, tama di tiriknak iti trato ti kabsat ni Ligi kanyak. Iso anak isin narakakan ka, friend. Ampay, napanmanan day jay Avina, hindi boarding house yo? One, kat as usual, ti ex-manin ni Manong na ti sangkay bagana. Kurang na lang nga ikumpara na kami iti tunggal maysa. Talaga, sensitive day tangkab sa tinobyong friend. Awan respeto na ken ka. Imbagak mo't ano mabalin kat saan ko maadagi ti ex ni Ligi ti sangkay bagana iti sangwana. Ay, jaka mo. Ngam sensitibo ak ngamin a tao, friend. Tunggal kas na ti aramidan na. Panagrik na kat dinak kayat para iti kapsat na. Mawatan ka, friend. Ura sino mada? Maditerik na no kasta ti mangmangag na. Nang runa pa no kabsa ti nobyom ti mangibagbagay ti kasta. Kinabastos ti kasta. Ay, namin anon adaras akasta ti naramid na. Namin ano matan akinasarita mi. Ngam aging gaita, awan mat ti pagbaliwan na. No siyak ti sika. Kasaritam ni Ligi nga asawam. Ibagam, taumakar kayon iti boarding house. Tay saan nga amo ti kapsat na? Iti kasta, saan na kayon ariribuken? Oh, adto yan ti kapem, Ligi lang kay. Agyaman akpagat. Anya nga minantay ko nang maibagam kanyak. Ay, imay ni Vina nga ading mo dito'y boarding house itay awan ka. Sapsapulan na ka. Ibaga na kano kumaan nakita na ni Margie anapintas nga ex mo ijay sentro. Anya? Among Ligi, panagrik na kat saan nakakayat ti kapsat mo parakan ka. Tunggal umay dito'y boarding house, kat jay ex mo akanayon ti sang kaibagana. Ay, una yun na kapsat ko. Kanayon kumit nga ibaga nga anadan na dagiti isaw-sawang na. Tapno saan ama kapasakit itirik na ti sa bali. Ngam inulit namanan. Anya nga tanong sapul talangan iti sa bali a boarding house a pagabangan ta. Tay saan na ko mga amo, tapno saan datan aguluan. No okay lang kan ka Nasaysayat pa'y bakit? Agsapulak ti boarding house inton bigat. Pasensya kan lakay. Ngam na puno anak ngaminan iti kasta nga ugali ti kapsat mo. Ar-aramidak mati kabailak a makibagay kan kuana. Ngam iti kasta nga aramidan na. Mayad adayo matan tirik na kan kuana. Makauma. Tasyak matan na kanayon ti agad adjas para kan kuana. Di mat makarik na lakay. Uy, naimbag man tayo makait ti balay Manong Ligi. Nakitak jay ex mo ijay sentro edi kalman ni Manang Margie. Vina, mabalin ka di. Di mon sang kabalikas ti may papankin ni Margie. Taawanan ti bibiyang ko kadagiti ex ko. Kanayon mo nga ibagaday ta iti asawa. Kat masair mo tirik na. Ibagbagak lang mat. Panunutam ti marik na di tao. Hindi pa nga ibagbagakin ka ano mabalin. Sardengamon tayo nga ibagbaga.
Panunutom kumamot at tirik na ti ipag mo. Ay, overacting mat dayjay nga tao. Ag istorya akla ang mat. Pangasim at adikan mapmapan ni boarding house minukasta ka. Dadaelam lang ti relasyon mi nga agasawa iti kastangar aramidam. Apay mo't nga minakasta ka ay Avina. Masakitan mo't nga min jay ipag mo at dagita mo't nga min ex ni Manong mo tisang ka istoryam. Talaga kit di nga overacting dayjay nga Gisela? Aklonam ka din na si Katika Malay. Itan niya pa lang kami na rason. At ti ex ni Manong mo timapan mo isi istoryaan. Anya ti intensyon mo iti kasta nga raramidam. Alaman. Awan matmandi nga intensyon ko nanang. Nuaga pa da nga kapo iti kasta nga raramidam. Ay na, saan ko nga parekod data nanang? Di mo man ipakat ti kinatangsit mo. Kan numabala hindi kan mapmapan iti boarding house da. Nuriribok tumulang ti ipaay mo kadakwada. Ni, anya ter aramidam dito boarding house ni Vina. Amom talagang awan babayin mo niya, Giselle. Jak maawatan no apay akasta ka kanyak, Vina. Awan mat amok abasol ko kan ka. Gapo kanya, mariknak nga dayon tirik na ni Manong ko kanyak. Apay ngay asyak ti pabasulam. Siguro, dinadal na kiti kabsat ko niya. Saan ko nga aramid ti kasta? Awan babayin mo nga, asawa na kalaang katsakat kabsat na. Awan karbangam nga mang iya dayo itirik na nakanyak. Jak ipalubos nga madadal tinasayat nga relasyon mi nga kabsat. Gapula ang kanyam. Anya? Anang, sa dino tayo ni Vina? Nagkuyog da ka ni Rocco anubyo na. Apay ka day. Jak ipalubos aga po iti ugali day ta Vina. Kat madadahal tinapinta sa rinangan mi nga agasawa. Talaga makangag day ta tao kanyak nanang. Mala, naynayunam latan na ti pasensya miti kabsat mo anak ko. Sana balay. Tainton makaakar kayo iti boarding house. Di yu ipakpakamukan kwa na ti pagakaran yo. Idi pa nga anusan mi ti kasi nga ugali ni Vina nanang. Da kami ti agad adjust ng guara. Ngam anya tar aramid na. Yat adda na mo ti mading aramid na. Ay, ala, bagbaga aktumanan di kabsat mo anak ko. Ni, ada ka matitibalay manong. Wen, tainor uray ka Vina. Apay aya? Agpakpakaasyak Vina. Mabalin ka di, asar nga amon ta asawa. No di mo kayat ni Giselle para kanya. Di mo riribukan ti panagdinami. Ay, day, tama nan ti ibagbagam. Iso man ti husto iti imatang mo. Sipod pa idi, kastan ti ugaling. Di mo ammo tagpakumbaba. Uray sikat ti kamali, ipabasol mo iti sa bala tao. Gapoy ti dadya nga Giselle kat kastakan kanyak manong. Laglagi pam saan kay apakibibiyangan iti lakay anobyo? Iso amanipod ita, di mo maten pakibibiyangan ti relasyon me. Nawatam! Dadya nga Giselle ti mang dadadal iti mayat nga relasyon me kani manong. Aklo nam nga minti kamalim, Vina. Sika tinangirugi iti saan nyo apag kinkinawatan. Agpakumbaba ka kaday. Ha? Itanya ko mga gapungay? Agi daw kay ti pamakawan-awan no pasensya kadamanong mo. Tapnawanan tirire anak ko. Nakasaritak ti may sa katrabahwak, Giselle. Ada ka no bakan ti a boarding house iti enda. Umakartay nga rudan, Ligi. Ay na, sapay ada trabaho kinton bigat bakit? Awagat lang ang tigayim ko. Taison ti kadwak nga agimpake. Day off na inton bigat lakay. Talaga ang kayat kun ti umakar. Saan akong akomportable dito eh. O sige, sika nga rin ti makaam mo. Bakit? Dua ang tawen ang tinapalaba, sipot imakar kayo di boarding house nyo. Ngam awan nang nagko-reklamom, Giselle. Taawanan ti mga papa kanya, friend. Ada ka di pa ti komunikasyon daligi, kanti kabsat na atangsit. Ninanang laang matimang mga ko akasarsarita na iti cellphone na. Kagura na siguro ti kabsat na.
Gapuitar aramidan na kanya. Kasla makonsensya ak, friend. Gapo kanya. Saanan nga agkinkin na awatan dagiti agkapsat. Ambay ko makonsensya ka, kat awan mo ti bangsol mo. Dahita avina, turumbang makonsensya. Ta iso ti mangmangtid itiriribok kada kayo. Agkalaysa kami na kaniruko, nanang. Anya? Jay la kaya nobyam. Uwan, uray la kaya tabak nang mat. Maitad namin nga kayat ko. Sigurado ka din, itiday ta desisyon mo. Uwan, nanang. Numaasawak ni Ruko, di agbiagak to nga kasladon niya. Hang kayo nga madanagan, awan gastusan tayo iti kasarme. Ni Ruko ti makaam mo iti amin. Hello, nanang. Hello, liga anak ko. Ay na, kalaysa ka nun Davina kan tinubyo na. Kastaya, kaano nga eh. Into no maya bulanan umay kayon to Makitan to, nanang. Sana asigurado no makaumay kami. Taamang ano jak makaliv iti trabaho. Kat, mapantayo ka di iti kasarti kabsat mo, lakay? Saan Giselle? Amangan no makangagak manan iti saan anasaya at kengkwana. Amangan no agsakit tinakam na no di ka mapan. Aging gayta. Awan pa'y nang nagkuasuri manipod kengkwana. Diyakon namnamaan ang mapasamak pa'y day ka. Amok ti ugali ti kabsat mo. Nalaing day di amang baliktad iti istorya. Tapno iso ti agrup-rupa a biktima. Nasaysaya atin no saan kami nga akit-kita. At least, natal na ti panunot ko. Kat awan ti paka-estresa. Nanang, anyang iti ko na ni Manong Ligi. Makaumay da. Saan pa ya sigurado, bina anak ko. Apay ka nungay. Saan nga palubusan da dyan nga, Giselle? Sana kasta. Hamangan ka no saan na makapakaday ti trabaho na. No handa nga kayat di saan lang? Amo ka, sinugsugan di asawa na nga handa nga umay. Ay, amok ti ugali da dyan asawa na kat. Kontrabida nga ka na yon. Kaslamat ka no nga napintas mat. Ay, tangiwat mo man, Vina. Nagalas man ang tirumrumwar di tangiwa mo. Maditi kasta! Vina, inton bigatan ti kasarta. Ruko, hanak samot nga kayat di kabsat mo. Atap mo laing dayta, kayat na ka. Apay nga ron nga kasi ti panang kita na kanyak. Kaslada sakit tinakam na. Nakitak pa nga kinusilapan nak. Ay, istal na lang danjay. Ngam nasing pa, tikapsat ko. Vina. Diyak korsonada ti babae an asawam, Roko. Tapay man, manang Nora. Masiguradok a kwarta lang ti kayat naken ka. Sa lakas ta ni Vina, manang. Anyamot ti kasta nga inasawam. Kasla saan ang mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Ay, tagiwat mo, manang Nora. Amangan numangag na ka ni Vina. Uray tapod numat. Kun napimpintas mo't lang nga adayo-day dinatayon nga ipag ko. Ngamday ta, a babae. Apo, mayat ti biag ti donya. Ni, adda ka matgayam ito'y balay, Manang Nora. Balay kumatlaang daytoy, Vina. Adda kwartok iti daytoy a balay. Apay, saan ka di nga imbaga ni Roko kan ka? Ha? Amo ka. Nakikalay ka lang kin ni Roko akabsat ko. Gaputam mom abak nang. Rupat kwarta ka matanya. Ni, haan mat ama nang? Saan mo't nga? Diretsaan ka na? Saan ka kayat ngagbalin nga ipag? Kanwan gaya? Di mo ikatan ti wedding picture daro ko kan tinatayan nga ipag ko dito'y salas, ha? Siyak matatan ti asawa ni Ruko. Oray anya pa'y aram idam. Tinatayan nga ipagkulat ta ti original nga asawa ti kapsat ko. Siyak ti makalaban mo, no maikat dagita aladawan. Masursuro na kiti dayjay nga kabsat mo, Ruko. Kanayon nak ngay kumkumpara ijay natayan nga asawam?
Kasjay, at talaga ni Manang Nora. Nasingan ngamin, agayem na di mo na ang asawa. Eswadi na kaya tamay katagitilatawan ije sa alas. Kasano akmat nga rudan nga no kasta? Ala, sana bale, taladawan lang dangigay. Nasaysaya atan ti kasta, tapno awan tumpar ariri. Agtrabaho kamot dito'y balay Vina. Inawam mo't at inanganam. Madamdama akton ang aginaw manang. Talaga asadot ka. Iyuray mo man siguron kinniruko dayta. Hanmat, ha? Amok daytan nga ugalim. No apay mga min anang asawa pay laeng manen dayta aroko. Itikasken ka pay laeng mat. Ay, nasakit mo't data nga pa nagsasauyo kanyak, Manang Nora. Oray anya ter aramidam. Di mo maartapan day dinatayon nga ipag ko. Baknang dayjay, kan saan arupat kwarta. Sika, agin pipintas ka lang arutan, soplada kapay, rupat kwarta kapay. Hanmat, ha? Aglablabas kayo matan nga agsasao. Apay ngamin nga da kay toy Manang. Agraraman, balay mi daytoy nga agkabsat. Family house mi daytoy. Si Kati Pumanaw, tawan karbangam iti dayto abalay, nawatam. Ha? Talaga ang nagduma kayo iti ugali iti day di ipag ko. Nasingsingpat nga adayo ngam sika. Anya day jay, adda na ang dod. Ni, adda na ang dud ko nam. Sa nakitaan Manang Nora. Kasano, di kan samo nga mi nagdigdigos Vina. Anya nga haan, nagdigos akto pa idi kalman. Apay, anya ti panagdigos mo. Every other day? Ay sus, napudot dito'y lugar tayo. Iso arumbang nga inaldaw ti panagdigos dito'y. Mamindo apay kit di ko maitimay sangal daw Ha? Kita ang matbasit ti hygiene mo Vina. Tani, nasakit ti ulok ang makalang ab iti naang dod. Talaga adakkel tinagdumaan nyo iti day di ipag ko. Kanayon anabang luday jay. Fresh a kanayon, tanadalos iti bagina. Manang, Madlaw asaan ka managdaldalos. Ta ultimo aglinis dito'y balay. Kat saan mo ang maaramid? Nagagatpay aday di ipag ko. Saan akasken ka sadot? huston man! No, hanak ka kayat nga para iti kabsat mo haan lang. Han nga tilay bagbagam. Makapasakit ka matitirek na nga. Masakitan ka, tamapaiswan ka, kasta ka de. Ha? Aklunum ngamin ti kinapudno. Kita umot nila dawan day di ipag ko Nagpintas, naglapsat, kan madlaw nga edukada. Saan akasken ka, abarbaryote? Ay, makaumamat day ta nga Manang Nora, Ruko. Awan lati ibaga na kanyak. Diyay na tayan nga asawam. Ano samlat ta ka di, Vina? Anya, una nga kanayo na kami nga kumpara iti asawam nga natayan. Awan ti maramidam. Tatalaga mo't nga adayo tinagdumaan nyo iti day di asawa. Ni, uray si Karo ko, kasamatan ti bagam. Ay nano amom lang, hangkon nga matil mo nagiti balbalikas ti kabsat mo kanyak. Ngamawan mati kunam nga kasarita mat. Awan bibiyang mo kanyak nga asawam. Makauma mati kasta. No nauma ka, di pumanaw kan. No ado tirirem, nakalukat tiri daw. Mabalin mo ti pumanaw no kayat mo, Vina. Diyak kayat asikat ti mga pa iti kapsat ko. Tanapateg ni Manang Nora kanyak. Ado tinaytultulong ti kapsat ko kanyak. Idi agad adalak pailaang, Vina! Manipod nagdan na kami kini Rocco, awan aldaw nga insakit na. Tatilatan kabsat na ti isak sakit na. Kanayon ti panagapami iti kabsat na tauray bakutan, saan nga agpaatiw kanyak, nalaing amakiapa iso apim manawa. Ket dinakpulos sinukon wano inayayo ting asawak, iso binaybay akon. Gapo iti dayta na pasamak na amiris ko ti bidut ko. Ti panangumumsik idi iti asawa ti kabsat ko.
Isadya kun inaramid ti kasjay. Tamok ang nabalsanak iti inararamid ko iti kalabas. Narigat gaya matalaga ti pasakit iti pada a tao tagbalatag mutlakan kata aramid mo iti udina. Alakastan, tigayim mo, Vina. Alagagayam ditan ti nagpatinggaan, ti pakasaritan ti may sakabsat diti drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin.